Assalamu alaikum, watukufu mdungao matangazo ya ORTC. Anzma za utsaha yentsi ike harumwa mwenje wa daima, ha urumia ledzaha la Kartala zihisa zitrilwa ndziani ne madhwamana wahe ntsi. Wo mstehi ze hadhari za udjihifadhwi ne Covid-19 ngizo wadjibu usoni mwa haina mkazi. Na zinu mwengoni mwa ze mada mshindzi zahimise taarifa habari yahatru yahe makati yanu. Ye mhuu wahe daula Azali Assoumani hatekeleza ye swala yahe djumwa ya leo harumwa mdji wa Mdjankanywa ya Mbadjini. Raisi hatekeleza hutuba baada ukamilifu wahe swala, niyo ika ishimia miva mindji, mwengoni mwayo ndele suala lahe amani ha ledara harumwa ye jimla yahe masiwa. Nde djumwa handani yakahudja baada idi. Bo nge apvo Mungu hadjaaliya uka rikaudja riswaliye hunu, ومن شر حاسد إذا حسد. Nge kwezi watukufu wa Mdjankanywa, ngamfikiri ukaya Mwenyezi Mungu nampvwena husuda. Sha haina ndrongoo rizifanyao hunu, yapvo ntsu amini ka ngarilipvao. Aka mripatsa ndrongoo zindji halisi halisi. Apvo ndo tsoka rifanye izo ridjoshinda. Omavu amani uliyo harumwa ye dunia kamili. Basi ye neema Mwenyezi Mungu harinka ndo uka ngariwonao ezadjiri. Yapvo leo inu, kapvatsi hata ndrongoo za hamba. ولا تلوموني ولوموا أنفسكم. Eka ngaronao midji ya kiislamu hama ndasi kwatsina amani. Ngaronao midji ya kikafiri kwatsina amani. Midji ya kiafrika. Ngaronao midji matajiri wahe hata mbinguni, wasi harumwa ye bahari, kwatsina amani. Apvo leo inu, haina za ufanya hata rihundre amani, ngamlazimu uka iyo nde wadjibu ya handani rilo nayo, hama ndele hatibu yazamba pvanu, Mtrume Ibrahima pvo yahadja, ye dua ya handani yaomba, hatsoomba uka pvwake amani. Ba eka ngapvo amani Maka, ndo wandru wadodjo udja iho. Endru hahe amani inu, haraka wakati udja wa ukaya leo inu rifanye shawiri, ye mivurano ya mdji mraya na mraya, hau ya midji mili harumwa bavu mdji na mdji. Si wanadamu. إنه كان ظلوما جهولا. Si madhwalimu, si wajinga. Mwenyezi Mungu nde yahamba. Sha, ولقد كرمنا بني آدم, hadi haritukuza uka ngapvo ndrongoo, pvoko si udjuwa ka zinu ngazo urifai sontsi piya, basi haraka rizangaliye. Uka leo inu ndo vurano rekiyo, kapvatsi pvatabu. Sha uka leo mndru ngusubutu yende pvondze yapve mndru she hitswa, ba waka ushinda nda harumwa mdji, ala kulli hali. Ala kulli hali. Uka leo inu watoto wari mpira pvala wawana, waredjei pvahe midji wadjo onane hata wapvisane ze nyumba, ya Allah, ala kulli hali. A dépassé ze limite. Yapvo ila neema Mwenyezi Mungu uka ولقد كرمنا بني آدم, yapvo riharaya, yapvo ngasi sana wala zinyama za saya. Harumwa ze swala za djamaa ziamrishiwa wandru wastehi ze anzma za utriniya baho ye Covid-19, mfano waho mkazo ye ziba za mbuwa ne za saya. Ye djumwa yinu watsasi habari wa ORTC wapvirilia harumwa baadhwi za misihiri ya djumwa ili urambushiwa ne namna wakazi warengao ze namna za udjihifadhwi ne corona. Said Magaga ngarinikao maelezo zaidi. أشهد أن لا إله إلا الله. Inde swala ya djumwa yakauswaliwa no wakazi wa Bandamadji harumwa Embwankuu. Izo ratanabahi, owendji waho wandru waswali edjumwa inu wastehi ze anzma za utriniya baho omtsangayo wahe coronavirus. Ulawana ne khatwibu mzamani waho msihiri wa djumwa wa Bandamadji, Isihaka Asumani, omndru djira hule ne ze nau za wade zisumpiyao zo muhimu harumwa ze nau mbali na mbali za ibada za mtsanganyiho. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hambisa ukaya, haina wakati ridjokao, wadjoka mbwadi, ikao zienea, mbwadi za ushunkia, rikongo udjihifadhwi, hari amrisha, handani handani wamlesha hula, bonseni hon. Epvenge pvanu eka zidja leo, zidja zionesa ukaya ngilazimuo wandru wadjihifadhwi, iyo tsi amri ya lawana na mndru wakati Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam. Zihadhari ranikiwa ne madokteri, Yapvo kedjaka yarende kinyume nizo Mtrume yarambia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pvenge yapvo hautsaha, haupara owandru wontsi pia wadjihifadhwi harumwa owade unu, insha Allahu. Mwenyezi Mungu yadjodjaaliya ritimizi ye mashandjo harumwa ye midji yontsi pia ye Komori inu, ikena mashandjo, ili ridjo ndjia ndziani nizo ikao suka nizo. Upande waho wakazi wa Batsa harumwa ye Itsandra, omhoso emihono ndo namna ndzima yastehilwa harumwa ze anzima zitiniyao baho omsumpiyo wahe coronavirus, lakini rangu ndo mkazo ze kashine hudja ombano pvandza kazidjastehilwa. Almuhimu, owakazi wa Bandamadji harumwa Embwankuu waelewa yauka kairi ukadimiya raha na uzihira, na inu ndo maana wahuzamu ha ustehi ze namna zontsi zidjo uwapvukana no msumpiyo wahe e coronavirus. Harumwa mkazo wa Shaiba ya Mbuwa, baadhwi kwatsu stehi na nusu yahawo ngwakazao nayi. Gendarmerie ya twaifa ketsupa nafasi aswilan emndru ikao ngwendo kinyume ne anzima inu, na ngwagamatao haini yenda kinyume, ha humbeha ho gendarmerie, na lamanda ya riali 500 imkalantsiza nge ya rohe iho. Narudunge mele zed pvadzima na Binti Mwadju. Owade wa Covid-19 udja na mibadiliho harumwa ye maesha ya haina usiku. Omkazo ze masque zirendeha kawaida. Ritanabahi ya uka owendji waho wakazi ngwarengao ze hadhari ili udjihifadhwi. Almuradi owarumishi wahe mbawa ya gendarmerie kwatsurantsi uvirilia ili ze anzima za uwana no wade wa Covid-19 zistehilwa. Mi mongoni mwa wandru warengwa he kashine, halafu ye kashine ika ho ntsini mwe miyo mwandzo kolinja kaza umbwa dju. Pvo narengwa he kashine, pvo mi tsiko fikiri uka pvala sisi pvo rahe o gari na ndjukona na hondi ka pvala mongoni mwa magendarmerie, ndo wakaze kashine. Sha tsi ndo godja tsundu. Harimwa bisi riliyo, e magendarmerie kwadja kaza, rende o gendarmerie hu, rende runduka kwatsi mndru wakaze kashine. Halafu sisi wasi, ripara gendarmerie pvala, ridja rimpoza question. Ye pvanu, inde heli mwambila mdodja mwerengo wandru amba, pvanu mimi ngamshangayo hukaya, eheli wanu ambila djado rengo wandru, ani tsi nde heli wandru wadja wereleza, parce que ishe mfwatwa arambiyo ukaya, emndru mdjo umundra, katsina kashine na umrenge. She mdjo mundra, kashine ngiyo hunu djau, au pvo ntsini mwe le domo, una msebo ntsi mwambe ukarengeza ikashine. Parce que même pas d'abord ça, bunga na rede pvala o gendarmerie wiho. Nderi ndjia ko deux personnes kwadja kaza kashine. Na wandru pia presque wendji ngwadja o gendarmerie. Au contraire, wao ngwadwa ma intervention zindji. Wono, ibidi wakana ma protection zindji, haku, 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 par rapport ne mara hii. No wako kwatsutia ze protection zao. Wadjo ntsahe mimi nibadili gari la wandru, wono. Adji wani déranger, warenge ze 500, wono. Wangu mi nale, ndo fikiri journée ya wandru. Haini yatsurenga ze hadhari, ngupvehwa ho gendarmerie, naye ngulipvo lamanda ya riali 500 fedha ya shikomori. Kweli, ngarikubaliyo ka rifanya nayi ngebidi ristehi ze hadhari. Sha, mndru hama nda mi na wasaya, raundi hakaye kashine rikaza mweshelevu, ladhimu warihashirishe warambie ka namheze kashine mbaye mbuwa ne miyomo. Sha wadja warigamata ngwaramba rike, unapvo ramba ka mengoni mwa ze hadhari ndo ka wandru watsido samizana, watsido ka wendji, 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 wetsanganyihana haku. Rihe harimwa e bus rifanya surcharge, e magendarme kwadja tsoka ze kashine, wenda to ndziani warenga wandru wakolewa, wawaheza harimwa e bus tsena, waribarize mavushe yao. Kwaswili o gendarmerie, ndrongo wandru wambilwa elo nazo 2500, na lipvende zahe. Eza barua tswambia mndru randzi pvala waparisa mndru katowa 2500 wende zaho. Ngebidi pvake muhashirisho na ani wandru wasoma, waonesiwa ka pvanu kweli ngapvo uwade, wandru na warenge ze hadhari. She heli iliyo hata wakati ngopviro ndziani hono, gendarme kadja kaza, raiya kadja kaza, mndru katsudjuwa ka ye pvanu e corona yo ndenda vacances no redjei au pvanu dje. Haini mndru nge dhwamana ili uvirilia ze anzima zinu zistehilwa, ha utrinia baho owade wa Covid-19 utsieneye harumwa yentsi. He nukta inu iyo yaho wade wa corona, le bakia la pvili lahe matsantso ya uwana ne Covid lindjia ndziani ye tarehi 14 ya juin yapvira, lidungu hwendelea harumwa ye jimla yahe masiwa. Watsasi habari wa ORTC wadjikurubisha ye djumwa inu harumwa mikabala mili ya matsantso yendeleao harumwa omdji wa yezi Moroni, ili urambushiwa ne namna ze ndrongoo zendeleao. Badria Said Omar ne mapicha ya Ahmed Nassor. Ridjitekeleza harumwa le djumba la dzihiro la El Maarouf, nana e Croissant Rouge ya Comores. Ritanabahi ya uka, owakomori waelewa uka ele shantsho ngilo muhimu ha udjihifadhwi no uwade wa corona. Embirilizi wahe le djumba la dzihiro la El Maarouf ngudjiferesheyo he namna ye mashantsho ya pvili yanu yapvirao. Wandru ngwadjao he namna ya lazimu. Sha nge onesa uka leo djumwa, wandru wadja pvo tasi, hata pvasa ngudjo wandru wendji wapvunguza, wakahenda harumwa ye swala. Ngasi pvanu randzi le 14, ngasi harumwa ye campagne ya vaccination. Alhamdulillah, wandru ngwadjao. Wandru ngwadji présenter, ngwadjao he namna ya lazimu. Ze catégorie ngizo ndraru. Wao ndo wanazioni, wao nde ma sportifs na plus de 40 ans. Sha pvasa inu, ze ndrongoo zirasimishiha, hena mndru wandzo atshantshe ngutshantsho. Owahutadjiwao wadjitekeleze ha windji ndo wanazioni, owandru wahe sport, nana owalio na zaidi ya maha 40. Sha zinu kazitsuziya owandru wadjina watsidjitekeleze. Tsitanabahi usiku wa leo ho dahoni hunu, tsambilwa ukaya omwango ubulwa heni raya itsoka wontsi, ngwandzo ya tshantshe, ngudjodjuwa utshantsha. Tsono kangiyo aula udja nidjitekeleze, nifanye matshantsho yanu, hau kadimia, hau haurelea. Wakati wandru wadjina mndru adjoka uhutadjia matshantsho yanu, shika mndru kadjia Paris. Wasi yanadjondza nini ko wasaya ndo ukaya wandru waelewe, omwendo unu, ridje ritshantshe, ukarambwa inde ndzia ndzima, ikao ngemkinishao uka ngedjo usaidia ombunguzo waho wade unu, uvunguze, hau wende zao. Apvo nge, ngiyo muhimu hutshantsha, mndru yadjihifadhwi, yahifadhwi wa karibu naye, ye ntsi ihifadhwi he wadjao. Mva mradjina wahe taarifa habari, mashindano ya usoma Ikurani tukufu yendelea mfumtsanu iho Nkangani, harumwa le djera la Djando Mwali, anzima ikao itilwa ndziani ni madrasa Nurul Quran ya ho mdji unu ha madhumuni ya utsaha owane wakena mahaba na nyandzo za hwandzao na uvama ya Quran al-Karim. Bakar Kasim na Zahri Ahmad Kasim wakahadhwiri maelezo pvwadzima na Stawiya Zakaria. Mahafali ya mashindano ya usoma Kur'ani yanu yatsanganyisa imashababi wa izijanibu zontsi rangu libeya titi hata la udju. Madhumuni nde utsaha wapvahuba wapvendze usoma iKur'ani, mbeli za imatwankosa yanu, mashababi wanu waonesa imaarifa walio nayo harumwa idini ya shiislamu. Ulawana na imadhwamana wa imadrasati Nurul Quran ya umuji unu wa Kangani, utria ndziani mashindano yanu, shino shabaha sha wakurubisa imashababi wanu na idini ha uhifadhi Quran, ye wajau wajue ne zihadithi za imitrume. Ino namna wajau ya wana na izitwabia za pewu na wapva imalezi ya kiislamu. Inde mana ikao, wahirao iwadzade wa iwana wanu wawasaidie ile imashababi wanu wakena mahaba zaidi ya udunga imalezi ya shiislamu. Wana waniri warenge raha karashina rafanya maha mengi, ne tsanu washindi wafanya juzu na sura zavira lovani ngaridjo nika msonga. Amurumio wadzade wahe wana kamba wake makurashi na ma wana wajama na kao mwana kasoma, mwana djo kani na djo kakafiri. Orono zala wangazidja kamba neni ufanyilwa concours kwa para 5 millions na 2 millions na 3 millions. Apvo tsirongoa mande wakati amba lazima ni wanatru kamba wange kurashi, rifanye msabaka unu neni ile wanatru wajua amba lazima ni pvwasuku watono shindana wangazidja na Mwali na Wandzuwani. Apvo imakswada ya mwando kamba ndenda kahufanya ini ile wana watru wajue wasome. Umkadzo kifu ihafla ino wawe ikao wajibu imahutajio ya kutashiwa na imatwankosa, wande na upvolwa mabambu yatlolwa na iwadzade wao, nena imadhwamana watria ndziani ihafla ino. Namna ya uwapva nguvu zaidi wajue usoma iKur'ani. Nde uyishilidza ya uka, ino nde mara ya handa mashindano ya usoma Kur'ani uridiano yatrilwa ndziani, harumwa umuji wa Kangani, harumwa lijera la Djando. Maendeleo ne taarifa habari yaonesa uka ze taratibu zontsi za utsaha yentsi ike harumwa mwenje wa daima, ngazitwaliwao ne madhwamana wa nuri zambao anzima za utsaha ledzaha la Kartala litartibishiwa ha ufanyiwa mwenje, zihisa ngazifanyiwao ni mitwalaa ne idara ya jeoloji yahe ntsi na wataalamu wa idara inu wajitekeleza iho Kartala ze ntsihu za mwiso zinu. Narudunge utasi habari wa Kasim Suleiman na Mustafa Abubakar, maelezo pvwadzima na Munira Yusufa. Ikomori ngedjipangao udja urumia ilidzaha la Kartala ha udja na mwenje harumwa intsi. Lino daudzo lafanyiwa harumwa ntsi nyendji za ulemengu, mfano Kenya na Nouvelle-Zélande. Ino hazi ya harama, lakini iyo na faida nyendji kabisa. I PNUD idjitolea ha usaidia i Komori harumwa i barnamaji ya urumia ilidzaha ha udja na mwenje. Ino nde imana shikao sha tekniki sha imbawa ya hazi ya utsantsaua na utafiti zimaandini za intsi, shadjitekeleza uho Karthala ha ufanya nyitafiti djuu mwa imahala yadjo waruhusu watsimbe zisima za madji zidjo pvahara litiri 16,000 za madji, ikao mikabala sita yahisa yaparuhana. Ngapvo problème ya madji. Hauka ze forage zinu kazina udjo fanyishiha pvatsina madji, ya wala wadjo fanya forage, ngapvo warumie madji ya urefroidisse ze instruments zahao. Donc, sisi ripvehwa pvanu ni équipe ya BGC, ridje rangalie e possibilité ya ushinda rione, est-ce que madji yahe mvua yanyao, hauka e région inu sa rifanya ze études, inu région ko ye pluvieuse, parce que ye mvua inyao hamwe région inu, c'est plus de 4000 millimètres par an. Donc, apvo yo ngedjo kana capacité ka rifanya ze pluviomètres izo, ricollecte madji yayo, yadje yarenge yarumishihe, wakati yo, hamwe, parce que e quantité waitsahao, watsahao 16 000 mètres cubes d'eau, ilo madji yadjo kautsahwa yafanye ze forage zo ndraru. Ishikao shaendelea na zihazi za nyitafiti zino, shitosheha na izo waona harumwa mkabala wa lidzaha la Karthala, mahususu haipvo ikao mahala yano yapvahara madji mendji, baanda mvua kazikoso harumwa mkabala unu. Sport, Union Sportive ya Zilimadju ngiyo harumwa nukta ndzima harumwa libakia la pvili la championnat sha bapvuni. Mfumontsi inu ngwadjo ugombana pvwadzima ne Twamaya ya Mvuni. Amara ya fukara ye Komori ngerenga ufunvu harumwa ze Jeux Olympiques, ikao omwaha unu ngazifanyishihao harumwa entsi ya Japon. Ujumbe wapangiha wandru 10 ndo warenga funvu iho Tokyo, ikao Fadan Hamadi ndo yabaliya iberamu yahe Komori. Harumwa omva wahe basketball ha daraja ya kilemengu, Milwaukee waroha ma champion wahe NBA. Swadri Said ngurinikao melezo zaidi. Lishama la Bombo Ndjema lo la karibu kabisa na hurenge championnat katika uhunu wana nukta 12 za tafauti wamoja na wa pvili wa championnat na de FC Hantsindzi. Na huneke Bombo Ndjema watsatu warenge championnat sha bavu shini, ndo ufanya za hufanya pia, ne washindo mbeli mwa yekipu Itoma ya Club katika uhunu wasa washukidzwa hama pvandru we daraja ya pvili. Ya titre ho match, match, match. Donc match djau yo, ngarudjo renga hama ze match zontsi pia. Na yeze match zabaki tsena, ngarudjo renga hama ze match zapvira pia. Donc, karudjana uka ngarondera fête inu, sha ngarirawo, ili randise championnat. Na hunu Bombo Ndjema wana zi qualité za majeur pia, ne washinde warenge championnat shini. Mfano de Mohamed Anwar Shamoun, ajulwa hana turu ha dzina la Zidane, wakati ka wede mkizimbeli hama wandru ka wadwatia magoli mengi hama pvandru wa championnat, na waye ana magoli ya para 11. Nafikiri hama inu tsi bure, uka hapvasa nuru waswili pvanu. Mimi tsena nuwaswili pvanu, hama e classement hema ma buteur, alhamdulillah. Après, ngarifanyao jitihadi, rifanye ze effort, rahe championnat kidjahisa, fanye ze effort, kamwe ngapvendze rihundre match yahe, ma prochain match. Na humna hali dzanto hamba omwaha unu i Komori, kawatsorenga fuvu hamba pvandru wa Ligue des Champions, na introngo ini kayalemedza ya majeur kao, waluna bahati wendre wateze tu pvandru wa zi phase nationale. Ngedjoka iri décourager, vu que au sommet, rakandza rende, karina kahundre bahati ri participer. Hauntsu djo ko kudjo usoni ho sha mfikiri hama ye trophée iyo, karirenge trophée iyo tsi mba ndro, iyo tsi mba ndro ntiti hata. Harumwa ye match yao, mbeli mwa lishama la Itoma ya Club, hunu pvutsoka mabadilisho harumwa wandru 11 kao, wangia kadimu hao pvandru wa ye match. Na humna hali dzani tu, hao pvandru wa lishama la Union Sportive ya Zilimadju, hunu taraba kawashindwa ta match ta moja hao pvandru wa championnat shini, na watulwa magoli matsanu harumwa match 16 kao ndo wasteza. Wandru wa Jeux Olympiques ya ho Tokyo hama wandru wa ntsi ya Japan, hunu i Komoro wana djau warenge fuvu hamwa ya mahafali ya bula tu isuku ya leo pvanu, harumwa ishiwandza sha Olympique sha Tokyo. Na hunu mtru apvinga iberamu ya Komoro, de Fadan Ahamadi, katika hunu na djau adungana na wananya waili, harumwa upvande wa athlétisme na harumwa upvande wa judo. Na humna hali dzani tu, amba inde mara saba wa Komoro warenga ufuvu, harumwa malangadzo modeyani. Uweza bakia ma athlètes wararu wa Komoro, ndo honesa tu ya maarifa yao, amba hunu na djau watsudjua wadeli ntsi ya Komoro,